Ilang capeklah hati, oi sabalun dimabuak jalan. Oi pajorong pado payah, induak pitah sajolah mandi, takicuah datang mudo binatang, urang rumah baok lari. Ni Erni lah nak mangatokan, mangko den tahu, baitu bana datang. Bawa basaba minah, Tuhan indak ka sio-sio. Op, op. Berbeda sakali lagu dipapanjang siriah duduak jo Bang Wirman. Dipapanjang ka lagu nan iko, mandanga kato pangakuannyo Sutan Mudo eksis sabanta ko kabake ambo. Tipak ka diri badan baliau, pamenan dilarikan urang. Baa ganti Imis, lai ka bisa Imis mancarikan ka gantinyo untuak Sutan Mudo eksis. Kalau ndak Imis sajolah ka gantinyo, lagu dipapanjang. Iyo, Mis. Oi, Da, oi, Deda, aslah tukang adu. Pai ondong jo datang mudo. Babuah tonyo unggeandu. Katitikan madu dalam. Dek Bang Wirman jo Uda Meli. Oi, bagalek galau jando. Cie bangkik nan cie licin, iduik juo ka taniang. Cie bangkik nan cie licin, iduik juo ka taniang. Ko datang mudo jo ramai, indak sapadan dek jo lalai. Barang bana datang mudo sampai balai, nak jo awak lalu ka juo. Barang bana ka sampai balai datang mudo, anak rajo awak lalu ka juo. Den papanjang jo lah lagu nan Imis ko. Kan Imis lah tahu juo sabalah kini, a juo lai. Adok di sajo lah ka tamodo tu lai. Atau pasal dari dah asam ya, lagu dipapanjang. Datang mudo biaso jo tagak tinggi, jaleh ramai limo lampunyo, di mataranak das manjadi, jauah mandua bapawi. Oi, bialah kami bareta, oi, pajorong jan mangaruah-aruah. Urang rumah di bawah urang, ka kayu tanam di langik. Lai diramulai sadang surang, kok lai cocok di abu garuah. Dari Pak Jorong lagu dipapanjang, papanjang ka lagu nan iko, sasudah ka Imis di lagu nan iko, cubo pulo dek Uni Erni, sampaikan ini, di Uni Erni ka gunjainyo, baulang lah lagu nan iko dari samulo, keceknyo. Lagu dipapanjang. Saketek pasan kabake Ama Erni malam kini. Ama, den cubo bana mancari induak kaset ka Batusangka, tapi pangana hati bakato kabake urang Batu Balang juo. Dek Ama tolong patenggakan. Ako pasan dari Nyo Pajoro, lagu dipapanjang. Baa ka mampatenggakan, malatiah panjangnyo samantaro. Kalau lah nan punyo nan marilakan, barulah sampai ka tujuannyo. Kalau nan punyo nan malapehkan, baru ka ibu jorok mananam. Oi, Ramon lai dah asto sadang perai, suko ka bini urang juo. Kok ketek bana pajorong badan tupai, tujuah rimbo baru jadi juo. Iko contoh datang mudo korbannyo, sampai galau ka lapiah urang. Kok bia itu dah dilarikan urang, cari gantinyo di lapiah urang. Asa lai langsuang dah kasuik barang, samo bakayuah tangan kito di danau. Biasa sampai makan siuban. Ndak bagara-gara, lai sampai urang suko. Dek Imis nyo ndak bagara-gara, dek lai sadang nyo ampek ibu. Kok ampek tigo ni katokan, lah 7 taun bapangalaman. Naiak Etek Erni baliak di lagu nan iko. Apo pantun Etek Erni tadi tu, yo? Gak tamanuang kami mandangakan di lua, sampai tagalak kineng-ngeneng kami di bueknyo ajo. Dek samuik api tolonglah danga, lah baulang pantun nan cako. Beko Imis inyo ndak bagara-gara, dek alah 7 taun ampek tigo. Jo tamudo kok langsuang bana, mungkin jo itulah kajadiannyo. Up, up. Mak Sapi-api. Neh, neh, neh. Basumando baru jo deh. Basumando baru jo deh. Tolonglah bajanji jo tamudo saketek, Mis. Bajanjilah jo tamudo eksis saketek, Mis. Jan tambilanglah anaknyo ajo. Duduak datang di doli nan pandai, tebang Wirman asai ado. Kok iyo ka baetongan jo Ramon lai, di den lai sakali iyo tetap iyo. Bapikia dulu datang mudo, pado rumah sudah. Panjang Intan Mudo eksis laku dipapanjang, papanjang ka laku nan iko. Bapasan ciek kabake Inggris. Dima cando duduak indak ka tamanuang, dima nyo badan indak ka taibo. Ka dicubo malintang ka nan lain, dicari bana jalan ka nan elok, kironyo pandangan ati bakandak kabake Imis juo. Iyo, Imis lah jadi istri soleha untuak salamonyo. Ka dari Intan Mudo eksis. Hop. Dipapanjang ka lagu nan iko. Bapasan ciek kabake Intan Mudo. Oh, Intan Mudo, kalau takah itu gagiahnyo malam kini, mandanga pangakuan Intan Mudo kabake Imis Ramolai malam kini, lah sajuak ka dalam ati, sanang ka dalam kiro-kiro. Baakan sabab di bitu, tipak ka diri badan Intan Askari, sarato jo Bang Wirman, kan manjadi mamak Imis salamo ko. Babintuo jo lah andaknyo Intan Mudo eksis ka kayu tanam, bapikia-pikia lah andaknyo dahulu, jan sampai pulo sabulan bacarai pulo baliak. Rancaklah elok untuak ka dipakai, sarugo juo lah tantangannyo. Iko pasan dari Sami Api. Lagu dipakai. Ati kareh paribadah puang, co itu bantuannyo datang do. Jo Ramolai inyo datang do bola suruah, Abang Wirman aku kali. Bapikia-pikia bana deh, ko jo Ramolai karajo. Badan bareh suluah batu, lai ka talok mamikua. Dipapanjang lagu nan iko. Kalau takah iko gagiahnyo malam kini kurang alui, tipak ka diri badan Intan Askari, mancaliak pandangan mato tipak ka diri Sutan Mudo, sanang bana ati den sajuak ka dalam kiro-kiro. Tapi garang dia bimbang ambo dibueknyo, bahkan sabab di bitu. Dicaliak contoh ka nan sudah, mancaliak tua ka nan bana, tipak ka diri badan Intan Mudo eksis, ati kareh-kareh karak, kanai aia langsuang lunak, mungkin raso-raso ka bajalan pulo, masuak ka tingkuangan Bang Wirman, di situ pulo ati den mambueknyo ngicuah. Datang do usah bimbang, itu dah sajo nan mangatokan. Bia barabuik samo gadang, nan pantiang awak bacino urang jan ka ilang. Kok dilarikan urang di datang do, lai talok bana ati. Calon nan ati agak balimo, pikia-pikia bana dulu malam ini. Iyolah, kito tinggakan pulo ka lagu Jepang Bulu Babi, kandak dari Pajorong, Saidiang Duduak, Intan Mudo eksis. Kito putar di ko pada malam. Kito agiahkan.